Continuando cu mas informe. Accion den Bario ta continua y e biaha aki e bario di Playa a haya oportunidad pa conoce Prome Minister mas di cerca. Esaki ta un bishita pa e gobernante haya sa mas na kico e por aporta na un miho bario. Hunto cu su team por a haci diferente anotacion pa trece cambio. Playa Grandi ultimamente a conoce diferente desaroyo, algun negoshi a bay y algun a bin acerca. Pero uno cu sigur a marca historia ta e barbershop na skina patras di caya. Pero e tin su secreto di existencia. Si, mi hendenan tur ta hende grandi, e mende bieunan ta keda ku mi no pasobra awor aki ta kon moderno ku makalèk eseinan no pero e bieunan mi ta biba di nan. Anto djadumingu mi ta bai pela e tur e bieunan na nan kas tambe esunnan paralítiko, siego ku bo bin mi ta bai nan kas. Ta pone mi kohe pela tur djadumingu bai kas di nan. Prome Minister cu su bishita den bario a drenta diferente cas y tienda pa conoce e bario un tiki mas di cerca. Tanto den Nieuwstraat, Oudestraat y Waterweg tin hopi di herencia historico ta biba. Pa nos ta un heroe di centro di ciudad pasobra den e momentonan mas dificil di centro di ciudad toch hopi hende no por a mantene nan empresa of no por a keda activo y meneer Simons a keda activo cu su barbershop 55 aña caba aki den Steenstraat y pa nos e ta hopi importante cu e ehempel cu a wordo duna di un Arubiano Ku un determinashon grandi asina. I awe nos a sorprendé Jenny un tiki, pasobra Jenny ta sobrina i kasi tur ora ta bishitá bario ku nos. I awe nos a hib'é den un bario ku p'e naturalmente ta hopi serka di su kurason, di su ruman, di su defunto papa, ku tin e barbershop aki nanan. I awe nos a hasi e bishita aki tambe. Nos ta bishitando tur e kayanan ku ta kore paralelo ku Kaya Grandi, kaminda tin hopi monumento, tin hopi edifisionan históriko. Y tin famianan ta biba y tin empresanan tambe y tur ta bay haña nos bishita. Loke ta resaltá ku mayoria di e siudadanonan ku ta biba patras di Kaya Grandi ta kontento ku diferente kambio den kaya i e proyekto di tram. Pero nunca mi no a spera cu lo mas era conoci cu e Prome Minister di Aruba, Señor Mike Eman. Y mi conoce hopi di e hendenan di, mi a bisita mi hopi di hendenan di Avp, pero ta un honor e trabou cu ta haci. E ta worde critica, pero e manera nos tin un palabra na ingles ta bisa, na spañol ta bisa, de bagazo no se hacen caso. Pasobra critica, critica ta bon, pero mester ta constructivo, no destructivo. Esey ta tur bo ta tene den dia nan aki. Mi ta haña manera un asgo pa scucha cosnan ey. Ayer a scucha reunion, pero, ay, sabe, ta increíble loke ta pasando na Aruba. E Aruba bira politico a bira di malu pa pio. E conte mi kmen no nos mester ta honesto. Si bo bo ta bo ta bo tin cualke dos sentido bo sa cu e cos no por sigui bay asina. Y si bo tin e capacidad fine pero si bo no tin e capacidad no bo por critica asina. Pa ATV Canal 15, ami ta Farah Boekhout. E rekorido den playa pa varios persona tabata un sorpresa pero ta contento y ta apoya e mandatario cu su vision y trabounan positivo pa hisa calidad di e producto Aruba mas halto.